Azul fell-awen ay atmaten d tiyessetmatin. Tikkelt nniḍen d laṣel n tidet i d-ittuɣalen ar ɣur-wen. Am akken nennum tikkelt nniḍen daɣen, ad s-iniɣ mreḥba i Ɛli, gma-tneɣ. Mreḥba yes-k a Dda Yidir, ɛeslama-k a tedwilt-nneɣ. Nuɣ tanumi nhedder-d akkaki ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, ad nkemmel. Mačči d aɛawed i d-nettɛawad i lhedra, u xas nɛawed-as-d, d awal ḥlawen, d awal n tidet, yuklal ad t-id-nɛawed ad t-nefhem. Ula d nekkni neḥfeḍ-d akka yid-wen, neqqar-d akka yid-wen. Qqimet-d yid-neɣ, ad nernu ad nesqerdec tamsalt-agi n ddnub n Adem, amek i d-ikcem ddnub ar ddunit, amek amdan yuɣal, ula d netta ikcem-it-id akka ddnub, d ayen d-nessaweḍ ar ass-agi. Ad s-iniɣ i Dda Yidir, a Dda Yidir, awal ar ɣur-k ɣef wayen yeɛnan tamsalt-agi n ddnub. Tanemmirt. Bɣiɣ ad d-smektiɣ ɣef win ɛnan lameṛ n Sidi Ṛebbi i d-yefka i Adem d Ḥewwa di lejnan n Ɛiden. Yenna-yasen, yenna-yas, tzemrem ad teččeḍ, yenna-yas, tzemreḍ ad teččeḍ si lfakya n mkul ṭṭejra akken i k-yehwa. Lfakyat akk yellan tusemma di lejnan n Ɛiden, yenna-yas, tzemreḍ ad teččeḍ deg-sent. Yenna-yas, ma d ṭṭejra n tmusni n lxir d ccer, ur tett ara seg-s, axaṭer asmi ara teččeḍ deg-s, ad temmteḍ. Wala dagi amek i yella lameṛ n Sidi Ṛebbi iban. Tusemma mačči yeɛni ulac as-yini ur fhimeɣ ara. Nwala daɣen awal-agi n lmut. Acu n lmut ɣef i d-ihedder dagi Sidi Ṛebbi? Nwala asmi Ḥewwa tečča, Adem yefka-yas yečča, ur mmuten ara. Tusemma, deg wacu lmut? Tusemma d lmut, zemreɣ ad d-iniɣ ɣef wayen ɛnan tasayt neɣ la relation yellan gar-asen d Sidi Ṛebbi. Dagi i yettwaqeḍɛen, tusemma lmut n ṛṛuḥ, tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ih, lmut-nni n ṛṛuḥ. Yessefraqen. Tusemma yella wayen iferqen gar-asen d Ṛebbi i ten-ixelqen. Atay lmut ɣef i tella dagi. Amek dɣa d acu i yeḍran, tusemma akken i t-id-iluɛa Adem, iruḥ-d ar ɣur-s asmi yečča. Yenna-d d acu i yeḍran yid-sen awal amezwaru, yenna-yak, llint-d wallen-nsen. Yeɛni ttejra-agi d acu-tt? Qqaren-ak ttejra n tteffaḥ, d tatteffaḥt. Tusemma qqaren-as ttejra, tusemma n tmusni n lxir d ccer. I yellan di tlemmast n lejnan-nni. D tinna i yellan, zemreɣ ad d-iniɣ, d tilist i asen-yesbedd Sidi Ṛebbi, nni tzemrem ad teččem ayen akk i wen-yehwan, di ttjur akk, di lfakya n ttjur akk yellan di lejnan-nni, tagi ur tettnalet ara, ur tettet ara si lfakya-s. Dɣa, akken i d-nuder abrid iɛeddan, d azrem, tusemma cciṭan i d-yusan s ṣṣifa n uzrem. Ihḍer-as-d akkagi? Ihḍer-d azrem akka, ihḍer-d, ihḍer-as-d i Ḥewwa, amek d ṣṣeḥ dɣa, yenna-yawen Sidi Ṛebbi, ur tettet ara si lfakya n ttejra-agi, s tiḥila-is akka dɣa, tenna-yas, Ṛebbi yenna-yaɣ-d akka, ur tettet ara, ma teččam deg-s, ad temmtem. Ah, waxaṭi, yeqqar-as, Ṛebbi yugad, ma lliɣ tusemma teččam deg-s, ad tuɣalem am netta, ad tuɣalem ad tissinem, ad tuɣalem d Ṛebbi, ula d kunwi. Dɣa, kra ma ihedder-as akkenni, tusemma cciṭan, s ṣṣifa n uzrem-agi i Ḥewwa, kra ma tettmuqul si lfakya-nni. Après, twala lfakya-nni, kra ma tettmuqul deg-s, kra ma teɛǧeb-as. Dɣa tuɣal lfakya-nni, am akken mu tečča deg-s, ad temmet. C'est le contraire. Tusemma n win. Bɣiɣ ad d-iniɣ dagi, mačči yiwet tikkelt i tečča, neɣ amek, ur fhimeɣ ara. Tikkelt tamezwarut, asmi ɛṣan akka tečča si lfakya. Tusemma netta azrem, tusemma cciṭan i d-iruḥen s ṣṣifa n uzrem, yebɣa ad tt-isfel, yebɣa wakken ara xḍun i lameṛ n Sidi Ṛebbi. Ayɣer d Ḥewwa kan i mu yenna, ayɣer mačči Adem i mu yenna? Adem ulac-it ukud, ixleq-iten Sidi Ṛebbi, ulac-it akken i, ulac-it rrif-is, Adem ur neẓri ma yella di tama nniḍen i yella, mais d acu i d-iruḥ, iruḥ-d ar Ḥewwa, i wakken ara, am akken ahat d tin i s-isehlen, neɣ Ṛebbi yeẓra akk ayagi, yella win ur ɣ-d-yenni ara wawal n Sidi Ṛebbi, nekkni ur nezmir ad d-nini ayen i ur d-yenni ara wawal n Sidi Ṛebbi. Dɣa, yebda tiḥila deg-s akka, Ṛebbi yugad ad tuɣalem akka, ma teččam deg-s ad tuɣalem am netta, ad tissinem, ad tuɣalem ad tfehmem akkagi. Dɣa nettat tettmuqul si lfakya-nni. Kra ma tettmuqul deg-s, kra ma yella tettwaseḥḥer akk s lfakya-nni. Dɣa texdem akka, tmaẓ-d, tekkes-d, tečča. Akken kan tečča, dɣa allen-is ldint-d, tusemma, terra-d iman-is, yella wayen i s-iffren akken uqbel, ur teẓra ara ma lɛeryan i tella neɣ xaṭi, ur teẓra ara. Dɣa tefka-yas i Adem, yečča daɣen. Dɣa imir-nni akken ikcem lḥecmat ar ɣur-sen, bdan walan ci di lḥal-agi i yellan. Ziɣen ur sɛin ara llebsa, llan ɛeryan akken, ugaden. Dɣa ikcem-iten lxuf akkenni, rewlen ad ffren iman-nsen. Ataya anda i d-ikcem, yeɛni awal-nni i d-as-yenna Sidi Ṛebbi, mi d-iruḥ tameddit deg wass-agi, mi d-yekker ubeḥri akka, akken i sɛan tanumi, yettɛeddi-d Sidi Ṛebbi di tlemmast n lejnan, dɣa akken i slan akken i lweqt-nni akken, i lḥess-nni, lhiba-is, dɣa ruḥen ffren akka ddurin deffir ttejra, dagi i tuluɛa, yenna-yas i Adem, anda telliḍ? Am akken meḥsub Ṛebbi t-iwala. Xaṭer uqbel, tusemma, llan di talwit, llan di rnat, sɛan tanumi gar-asen yid-s, d baba-tsen, heddren yid-s, tusemma, sɛan tasayt akka, la relation gar-asen yid-s. Abrid-agi, ffren, axaṭer ɣur-sen llint-d wallen-nsen, ẓran d acu i d lxir, d acu i d ccer. Am wakken i sen-d-ixdem akken tiḥila-nni uzrem. Ataya anda i d-yusa Sidi Ṛebbi, anda telliḍ? Dagi, argaz yenna-yas, ihi, aql-in ɛeryan. Yenna-yas, aql-in, nekk ugadeɣ. Yenna-yas Ṛebbi, yenna-yas, amek i k-sɛelmen belli ɛeryan i telliḍ? Ɛni teččiḍ si lfakya i k-nniɣ, i k-ḥerrmeɣ ur tetteḍ ara deg-s? Dɣa dagi s-yenna, yenna-yas, d tameṭṭut-nni i d-tefkiḍ akken, i d-tewwiḍ akken, i d-yefkan, ččiɣ deg-s. Netta di ssebba. Di ssebba, yeɛni am akken tusemma, ruḥ am akken ma yenna-yas la faute-ik. Lukan i tt-id-tefkiḍ, ur ɣliɣ ara. Tameṭṭut-nni daɣen iruḥ, amek ci txedmeḍ akkagi? Tenna-yas d azrem-nni i ikellxen akkagi. Lukan ur tt-id-tefkiḍ ara, mačči akkagi. Tusemma dagi, yeɛni zemreɣ ad d-iniɣ fkan-d udem amek i tella, yeɛni talsa n ddunit, ass-agi, luma n ddunit, imdanen, akka dima i xeddmen. Wa yeqqar d la faute, la faute. Ama akken, ma d-kkren imecṭaḥ. Mačči akka i xeddmen, akka i nxeddem. Bon, la nature, meḥsub akka, xaṭer nekkni d imdanen i nella, nectel-d si Adem, donc, akken yessexṣar Adem akked Ḥewwa, i nessexṣar ass-agi. Ddnub ikcem-d s Adem. Donc, nekkni ma yella neḍfer-d, nlul-d akka si dderya n dderya n Adem, labud newwi-d ddnub-nni akked-nneɣ, dɣa nessexṣar ula d nekkni, dima nesbabay-d lbaṭel ɣef wayeḍ, akka. Ma ad rnuɣ kan ɣef wawal n Dda Yidir, ay tsemḥem-ini. Tenɣa-yi tusut-agi kat. Ila sirru. Ila sirru, meɛna sirru-agi dɣa ixla-yi maḍi. Tura ɣef leḥsab n wawal i d-yenna Sidi Ṛebbi, muqel kan, kullec iruḥ di tmusni. Di tmusni. Yenna-yas, ma teččam di ttejra-kina n tmusni, tamusni n lxir d ccer. Tamusni n lxir d ccer. Yenna-yak, asmi i k-d-yexleq ur tessineḍ ara d acu d lxir, ur tessineḍ ara d ccer, xaṭer tessineḍ ala Ṛebbi. Yak? Ṣṣeḥ. Tessineḍ ala Ṛebbi, s lxir kan i tessineḍ. Asmi yettqellib ad yissin di tmusni nniḍen, yesɛa di la source-ines. La source-ines, yeqleb la source nniḍen, yufa cciṭan f ṣṣifa n yezrem. Donc, il s'est inspiré d'une autre source. Iruḥ yugem-d. Ccɣel yedécouvri-d lḥaǧa, voilà, une autre source. Voilà, un autre personnage, lḥaǧa nniḍen ixulfen Sidi Ṛebbi, quoi. Voilà, ixulfen lewṣaya neɣ tamusni n Sidi Ṛebbi. Asmi yella tamusni-nnes kan terẓa di Ṛebbi, d lxir kan i yellan. Asmi tamusni-nni iruḥ yettagem-d ansi nniḍen, neɣ yettawi-d, iqeṭṭu-d ansi nniḍen, tura wala bud kan, tura s la connaissance-nni d-yewwi ansi nniḍen, ixulef tamusni-nni kan i s-d-ifka Sidi Ṛebbi. Axaṭer cciṭan mi d akken i s-d-yenna, yenna-yas, ma dɣa akka i d-yenna Ṛebbi, dɣa lukan yenna-yas ad tissinem. Ur tettmettatem ara. Alors donc, tella yiwet tmusni i d-yusan ad txalef tamusni tamenzut i sen-d-ifka Sidi Ṛebbi. Alors amek xedmen? Lukan teqqim kan deg wawal. Lukan teqqim kan deg wawal-nni kan. Ma akka ahat Adem ass-agi, nekkni merra, ɣellu-nni kat yeɣli akken Adem ur yettili ara. Lameɛna, di tmusni-nni kat yerra-tt, c'est-à-dire, iṭebbeq, yani, yexdem lameṛ-nni, tamusni-nni kat i s-d-yefka akken kat cciṭan sɣur yizrem. Imaren dinna kat, i mu s-qqaren yeɛṣa. Parce que la connaissance, tamussni n Sidi Ṛebbi, rẓiɣ-tt s tmussni i ixulfen. Voilà. Yesɛan la source nniḍen. Ur d-ikkin ara sɣur Ṛebbi. Ur d-ikkin ara sɣur Ṛebbi, tekka-d ansi nniḍen. Donc, obligatoirement, d ayen ixulfen Sidi Ṛebbi, c'est contradictoire à la connaissance de Dieu. Nekkni, nettnadi, akka i ɣ-d-ixleq tura Ṛebbi d imdanen, nettnadi ad nissin ameslay n Sidi Ṛebbi, i ɣ-yawin di tlelli, i ɣ-yawin di tidet, ur ɣ-yessuffuɣen ara abrid di tmussni, axaṭer tamussni-nni i d aɣ-yettawin ad necceḍ, ad neɣli. Ali, s yiwen usteqsi kan akka, ki lukan, bon. Sin, tlata. Ad fkeɣ kan yiwen n teswiɛt akka, i k-d-rnuɣ wiyaḍ ar zdat. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ lwelha-ik, ass-agi imi d amasiḥi i telliḍ, tettamneḍ s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neqqar-d iɣleb ddnub, akkagi. I lukan akkagi, ar iman-ik deg umkan n Adem, atah aql-ak keččini, kan akka gar-aneɣ, aql-ak deg ujardin d'Éden, deg tebḥirt-nni n Ɛden, akked Ḥewwa. Après, cciṭan yusa-d i wakken ad k-id-ijerreb, ad k-d-yini, ma d ṣṣeḥ Sidi Ṛebbi yenna-ak-d, ur tett ara si lfakya-agi, meḥsub akkagi, mbeɛd ad k-yesseɣfel neɣ ad k-yessidwi, qqaren, ad k-yesseḍmeɛ. Ad k-yesseḍmeɛ, neɣ surtout ad k-d-yini, ečč, axaṭer ma teččiḍ, ad tuɣalem d iṛebbiten, ad ldint wallen-nwen. I kečč, ad teččeḍ neɣ ur tettetteḍ ara? Ini-d kan akka s leɛqel-ik, akken tura akka. I tura lukan, yani, lukan, amek i teqqan, yani, gar tacciwin ad k-d-iniɣ, nekkini d super amdan, neɣ xir n Adem, skiddbeɣ axaṭer nekk seg Adem i d-kkiɣ. Amek s-qqaren, j'ai la nature adamique. Amek s-qqaren, sɛiɣ la nature-inu, ṭṭbiɛa-inu seg Adem i d-kkiɣ. Donc, Adem i d baba, mačči nekk i d baba-s. Seg-s i d-kkiɣ, mačči d netta i d-yekkan seg-i. Donc, zemreɣ kan ad d-iniɣ, ass-agi, mačči d leḥrac, ḥerceɣ akter n Adem. Zemreɣ kan ad k-d-iniɣ, ɣellu-nnes neɣ ḥlil taluft-agi kat, d ayen ttasent tlufa, tilufa ussan-agi kat, mačči kan ass-agi, azekka, neɣli deg-sent. Nxeddem, xaṭer lextyar-nneɣ ur yersi ara ɣef lmizan, akken i t-id-yenna Sidi Ṛebbi. Nettbeddil tikwal, llant teswiɛin aṭas nettbeddil. Lameɛna, ad k-d-iniɣ, nekkini, zemreɣ, lukan ad k-d-iniɣ, amer ufiɣ, Adem ur yeɣli ara. Daɣen amer ufiɣ nekkini, ad iliɣ deg Adem, balak ur teffɣeɣ ara abrid n Sidi Ṛebbi. Adem ur yeɛṣin ara. Meɛna ur cikkeɣ ara, axaṭer cciṭan d amcum, yewɛer, itezzi-as-d i umdan, yettawi-t anda ad t-iɣur. Lukan cciṭan ad d-yas s wudem-is n ṣṣeḥ, s ṣṣifa-nnes d axeddaɛ, d amakar, ulac wa t-iqeblen di ddunit. Imi yettbeddil udmawen, yettas-d s ṣṣifa nniḍen, yettkellix-aɣ. Axaṭer surtout ma tafeḍ yiwen akka d amdan meskin, aḥlil ur yesɛi ara, neɣ yelluẓ, neɣ d acu, cciṭan ad s-d-idewwer akka, dɣa deg leḥwayeǧ-nni anda yeḥwaǧ akken, ad yeɣli. Lmeḥwiǧat. Acu kan, Yidir, smeḥ-iyi Ɛli, smeḥ, ulac ayen. A Dda Yidir, ad nwali akkaki, Adem, taggara, ma teqqaren ixdem ddnub, mais akkaki s wallen-nneɣ, ur nwala ara akka kra n ddnub akka yexdem akka, yani tira iqedsen ur d-ḥkint ara akka, xaṭer nekkni tura di teswiɛt n tura, nessen ddnub akki d win ineqqen, d win yettakren, d win iznan, d win akka yeskiddiben, tfehmeḍ, mais d acu n ddnub vraiment, yani, i yexdem Adem i wakken-nni ad imsefraq akk Sidi Ṛebbi, akken d-tenniḍ di tawal, deg wawal-ik amezwaru. Ddnub yexdem, tusemma yeɛṣa i lameṛ n Sidi Ṛebbi. Nesla-d acu i as-yenna. Ur s-yuɣ ara awal. Yeffeɣ, isbedd-as tilist, iɛedda am akken ma yexdem-as ẓẓerb, yenna-as, "Ruḥ dagi, anda tebɣiḍ, ur ttɛeddi ara dagi." Netta iɛedda, yiwen wass iɛedda, ur neqqar ara tura d la faute n tmeṭṭut neɣ d ayen dagi. Nekki, waki sufella kan, tameṭṭut neɣ argaz, sufella. Mi nekki, ar wacu bɣiɣ, ar wawal-agi, ufun-as, mi d-yusa ɣer lejna-nni, yenna-yas, "Anda telliḍ?" Awal-agi, "Anda telliḍ?" yesɛa lqima tameqqrant. Acu nezmer ad nefhem? Acu nezmer ad nefhem? Zemreɣ ad d-iniɣ, Sidi Ṛebbi yettnadi ɣef umdan mazal ɣer wass-a. Awal-agi, "Anda telliḍ?" i yenna i Adem, yezmer ad t-yini i yal yiwen n widak i ɣ-d-ismeḥsisen. I yal yiwen, "Anda telliḍ?" Anda telliḍ a Smaɛil, neɣ a Faṭima, neɣ Ǧaɛfar, a Karima, akka, anda telliḍ? Yettnadi fell-ak Sidi Ṛebbi. Yeẓra d acu i yexdem. Mi, yeɛni, mi s-yenna anda telliḍ, tusemma am akken ma yenna-as ṭṭil tura anda tessawḍeḍ. D acu i k-qqareɣ? Yeɛni, deg wawal-agi meqqur, ẓẓay aṭas deg lqima-is. Axaṭer tura, Dda Yidir, ayen akk i d tixeṣṣarin akka i d-iḍerrun, akka nettwali di ddunit, zzelzlat, lgirrat, tikwal imdanen akka ukad akka ur ttamnen ara s Ṛebbi, neɣ xas ttamnen s Ṛebbi, lameɛna ur sɛin ara akka ttbut deg-s, qqaren-ak, anda-t Ṛebbi deg wayaki? Anda-t Ṛebbi deg wayaki? Meḥsub ayen d-iḍran, ccɣel am akken d la faute n Ṛebbi, d'abord. En plus, qqaren-ak, anda yella Ṛebbi? Lukan d ṣṣeḥ yella Ṛebbi, ur yettɛemmid ara i twaɣiyin am tikad akka ad d-ḍrunt. D acu-t wawal-ik, Ɛli, ɣef wannect-agi kečč? Acu ak-d-iniɣ, amdan ilaq-as ad thuzzeḍ. Ttejra ad tbeddu ur tettḥerrik ara, mi d-yewwi waḍu ad thuzz, tfehmeḍ? Ayɣer, amdan, ma ur thuzzeḍ ara, ur d-yettaki ara. Ma yella yeqqim kan deg umkan-is, ulac ayen i d-yeḍran, yeḥseb netta iman-is i d aṛebbit, ixeddem akken i s-yeɛǧeb. Mi tugdi, tugdi surtout, tessakay-d aṭas n lɣaci. Acḥal tura n leqrun, acḥal n lesnin, acḥal n leɛwam ttɛacen yimdanen, jamais nudan ɣef Sidi Ṛebbi, jamais seqsan fell-as. Mi d-tekker zzelzla, la kan tlawt yella k-d-ini anda yella Ṛebbi, ad kmasin ad ttru. Non, xaṭer daki, Dda Yidir mi d-iqqar akkaki, iqqar-ak belli d Ṛebbi i d-yettnadin ɣef yimdanen, s-iqqar, Adem anda telliḍ, ay amdan anda telliḍ. Mi nekni ass-agi-nni i d-tesker mi d-teḍra twaɣit, am akken mačči d Ṛebbi i d-iqqaren ay amdan anda telliḍ, mi d amdan i s-iqqaren a Ṛebbi anda telliḍ, seqsayen akka Ṛebbi anda Bac ad tfehmeḍ, Ṛebbi d win yettḥaraben fell-aneɣ. Ṛebbi ur iruḥ ara yeǧǧa-aneɣ-d, ixleq-aneɣ, yeǧǧa-aneɣ-d. Ixleq-aneɣ-d, yefka-aneɣ-d ar ddunit, nettɛac merra d tawacult, même ddunit merra akken s lekmal-is ass-agi tuɣal d tawacult, yettnadi-d ɣef yal yiwen. Ma yella tnudaḍ-as tura la kra k-yuɣen neɣ d acu, ad k-d-ifk afus, ad k-iɛawen. Ur yettak ara fell-ak afus, ad k-d-ifk afus. Ad k-d-iẓẓel afus-ik. Ad k-d-iẓẓel afus, ad k-d-ifk, lameɛna, tura ma yella nekni Ṛebbi i d-yettnadin fell-aneɣ, axaṭer gar-aneɣ i yella, nessebɛed-it fell-aneɣ. Nessufeɣ-it gar-aneɣ. Awal n Sidi Ṛebbi, ulac win i t-id-ibedren, ad t-id-yinin s leḥnana, s leḥmala. Ala win ad k-d-ireggmen, win ad d-yessexṣren. Amek tebɣiḍ Ṛebbi ad yeqqim di tama anda i t-nenɛel, neɣ anda i t-nreggem, neɣ ur s-nefki ara azal? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ meḥsub, Ṛebbi anda terriḍ din i yella? Ih, Ṛebbi yella. Acu kan, Ṛebbi, ma yella tenfiḍ, ma yella tenfiḍ, ur ttqellib ara mbeɛd ɣef lbaraka, neɣ ɣef lemḥarba-is, neɣ lemḥarba-is, neɣ leḥmala. Ad k-d-ɣlint tlufa, mbeɛd ad s-qqaren anda yella Ṛebbi. Iwi, Ṛebbi tenfiḍ. Tessufɣeḍ si tudert-ik. Tura k-d-iniɣ, tura muqel amedya n tmurt-nneɣ. Yak, tessnem akk tamurt-nneɣ. Muqel tura acḥal d leɛwam tamurt-nneɣ ur tessin ara, mazal ur tufi ara iman-is. Tamurt tesɛa kullec, yefka-tt-id Ṛebbi, yefka-d iṭij, yefka-d kullec. Amek amdan mazal ur yersi ara? Axaṭer nessebɛed Ṛebbi, nenfa Ṛebbi. Imi qqaren-ak tmurt-nneɣ, par exemple, Ɛli, qqaren-ak belli ssnen Ṛebbi, ttamnen s Ssnen Ṛebbi. Dɣa amek, ma yella ssnen Ṛebbi, amek mačči d lbaraka n Ṛebbi, mačči d ayen yelhan i d-iḍerrun? Ṛebbi yenna-k, yaxi akken i t-id-nenna deg ussan imezwura, di tedwilin imezwura, nenna-d ayen i d-yefka Sidi Ṛebbi yelha. Est-ce que, yeɛni, ma yella nettmeyyiz dɣa yerṣa leɛqel-nneɣ ɣef tira iqedsen, ɣef wawal n Sidi Ṛebbi neqqar d tafat, amek Ṛebbi ad d-ifk nnger i warraw-is, netta i ten-id-ixelqen, i sen-ifkan tudert? C'est contradictoire. Yeɛni, ur tezmireḍ ara ad d-tefkeḍ awal n Sidi Ṛebbi, ad d-tiniḍ, ha, yella dagi kat, mbeɛd, ha-t-a dagi kat, yella nnger. Anda yella Ṛebbi, ulac nnger, axaṭer Ṛebbi d tafat d tudert. Netta i t-id-yeqqar. Lmasiḥ yenna-k, nekkini d abrid d tudert. Daymi i k-d-nniɣ tura, ma agdud-nneɣ azzayri, ma agdud-nneɣ aqbayli i d-ittḥessisen sɛan imeẓẓuɣen, tersa nneɛma-agi, tersa, rsan imeslayen-agi deg wulawen-nsen, u jerrben tamusni n Ṛebbi, ad walin lbaraka, ad walin, yenna-yak Lmasiḥ acu d-yenna? Yenna-k, ma yella tumneḍ s yis-i, mačči d aman d awal neɣ c'est une philosophie kan akkagi. Yenna-k, ma yella dɣa d ṣṣeḥ tumneḍ s yis-i, ad twaliḍ lɛaḍima. Ad twaliḍ lɛaḍima, ad twaliḍ tagelda n Sidi Ṛebbi. Vous allez voir la gloire de Dieu, mačči kan di tudert-ik, di twacult-ik, deg ugdud-ik. Nekkni d tawaɣit i d-yettrusun di tmurt-nneɣ. Nettɣil nettissin Ṛebbi. Axaṭer, justement, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ahat atmaten-nneɣ, wama ula d nekkni deg-sen i d-nekker, yettɣaḍ-iyi lḥal, ɣas akken nɣil nessen Ṛebbi, eh oui, Ṛebbi d acu-t? D win i k-d-yettaken akken lameṛ, meɛna lameṛ-nni balak d win nettɛac akken, balak d lameṛ n cciṭan. Amek, ma yella d tidet nesɛa Ṛebbi i iḥemmlen, i d-ifkan tudert, amek nekkni ad nettmettat, ad nettmettat cwiya cwiya? Bɣiɣ kan akka ad d-wellheɣ tamuɣli-w s imsefliden i d-ittwalin, ad sen-iniɣ, mi la nuɣal-d s ayen akka d-nqeṣṣer akka ɣef Sidi Ṛebbi, anda t-nerra, anda yella, ma ad iḥḍer ad ilint twaɣiwin, a gma, a weltma, Sidi Ṛebbi yella anda akken i t-tesserseḍ akkenni, anda akken i t-terriḍ. Tura Sidi Ṛebbi ma yella deg wul-ik, netta ad iḥareb fell-ak. Ma tesɛiḍ deg wul-ik, yella di twacult-ik, yella di lxedma-inek, yella di tudert-ik akken dima yettrafaq-ik, axaṭer tefkiḍ-as amkan amezwaru deg wul-ik. Ur tettaggadeḍ ara, d waki inek Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win i yi-yeẓran yeẓra Baba, win i yi-yessnen yessen Sidi Ṛebbi, axaṭer d netta i d abrid yettawin ar tidet, yettawin ar Sidi Ṛebbi. Ḍelbet-as kan akka i Sidi Ṛebbi s yiman-is, win d-ixelqen igenwan d lqaɛa, d netta ad d-yas ar ɣur-wen, ad yili di tudert-nwen. Llan akka kra ukad akka mazal ttnadin, neɣ sseḍlamen Sidi Ṛebbi, qqaren-ak: "A Ṛebbi, anda telliḍ? Ayɣer tɛemdeḍ i txessarin-agi?" Sidi Ṛebbi ad sen-yini: "Anda akken i yi-tesserseḍ akkenni, dinna i lliɣ. Ma tesbeɛdeḍ-iyi, aql-i beɛdeɣ fell-ak." Xaṭer Sidi Ṛebbi mačči d win meḥsub seyyifen iman-is. Seyyifen akka imdanen, neɣ ad iḥettem akka iman-is i wakken ad yili di tudert-ik, lameɛna d lextyar i keččini i ilaqen ad tesɛuḍ. Ass-agi di tmurt-nneɣ, di tmura medden akka aṭas deg-sent, ssufɣen Sidi Ṛebbi si lakulat-nsen, ssufɣen Sidi Ṛebbi si lexdamiw-nsen, ssufɣen Sidi Ṛebbi si ttexmam-nsen, seg tegdudit-nsen, meḥsub si leḥkem akka tegdudit-nsen. Ambaɛd ulac lbaraka, ur nettwali ara lbaraka. Akka d-tenniḍ akka, Ɛli, mi d-teddreḍ tamurt-nneɣ, tamurt-nneɣ d tamurt yelhan, ṣṣeḥ, tesɛa lxirat, tesɛa lgaz, tesɛa irgazen, aṭas n leḥwayeǧ i yellan, mi ulac Ṛebbi n tidet di tmurt-nneɣ, meḥsub di leqrar-nneɣ, degmi akken yebɣu yili lḥal, ur teṭṭif ara amkan-is, ulac lbaraka s ṭṭuqa. Ar ass-agi mazal lluẓen yimdanen, mazal nettɛicin, mazal ttmettaten irgazen, mazal, donc, a Sidi Ṛebbi, ḍelbeɣ-ak-d vraiment ad d-tennaleḍ ulawen n wat tmurt-nneɣ i wakken ad k-issinen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. A Dda Yidir, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k kan akka s tiẓeṭ, bɣiɣ kan ad yi-d-tesfehmeḍ, meḥsub, ddeɛwessuwat-nni i s-yefka Sidi Ṛebbi i yedɛa i uzrem, i yellan d cciṭan, i Adem akked Ḥewwa. Ad nini, mital, Sidi Ṛebbi yenna i tmeṭṭut: "Acuɣer i txedmeḍ akka?" Tameṭṭut tenna-yas: "D azrem i yi-ikelxen, dɣa ččiɣ si lfakya-nni." Yenna Sidi Ṛebbi i uzrem: "Imi txedmeḍ akka, atan ad tettwanɛleḍ gar lmal d lewḥuc merra. Ad tedduḍ ɣef uɛebbuḍ-ik, ad teččeḍ aɣebbar n wakal deg wussan n tudert-ik merra. Tameṭṭut-nni ad tuɣal d taɛdawt-ik, tarwa-s daɣen ad tuɣal d taɛdawt n tarwa-k. Tarwa-s ad k-temḥeq aqerruy-ik, ma d kečč ad s-tjerḥeḍ agerz-is." Dagi yiwet n lemɛahda yesɛan lqima tameqqrant. Tagi d ayen i d-iheddren ɣef Lmasiḥ ara d-yasen. Netta ad mmiren idammen-is ɣef umidag. Nwala, ih, la prophétie amek yeɛni i d-yenna si lejnan ay d-yenna kan, ula ma yeẓra ayen ixedmen ɛṣan lumuṛ-is, lameɛna Sidi Ṛebbi ur ten-yeǧǧi ara. Ur ten-yeǧǧi ara. Ixdem-d ttawil i wakken ara ten-isellek, i wakken ara d-yas, ad iceggeɛ Lmasiḥ-is, ara yemmten seg umkan-nneɣ, seg umkan n yimdanen merra. Neḥmed Ṛebbi u t-neckeṛ ɣef leslak-is. Donc, wagi daɣen d leqsed n Sidi Ṛebbi di tazwara. Si tazwara, oui. Souvent, xas akken yeɣli Adem, yecceḍ, yuṣa awal n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi din din ihegga-yas-d une solution, amek qqaren, ihegga-yasen-d akkaki lḥaǧa meḥsub ad ten-id-yerren s abrid, ad ten-id-ifdun. Voilà, ad ten-id-ifdun. Ṣṣeḥ, oui. Bɣiɣ kan ad d-ternuḍ kan akka ciṭuḥ a Dda Yidir ɣef ddeɛwessu daɣen i s-yefka i Adem. Xaṭer Adem, bien sûr, d netta i d la responsable. Deg afunat, ikemmel ini-as kra, yiwen wawal i tmeṭṭut-nni daɣen, Sidi Ṛebbi yenna i tmeṭṭut: "Ad m-ssaẓiɣ leɛtab mi ara trefdeḍ s tadist. S leɛtab ara d-trebbuḍ dderya-inem. Ad tettmenniḍ argaz-im, netta ara yettḍebbiren fell-am." Dɣa yenna i urgaz, imi tuɣeḍ awal n tmeṭṭut-ik, yerna teččiḍ si lfakya-nni i k-ḥermeɣ ur tettetteḍ deg-s, yenna-yas, ɣer leɛtab, ɣer tidi n twenza-k, ara d-tessufuɣeḍ aɣrum-ik si lqaɛa. Tusma, yella yexleq Adem d Ḥewwa, ixleq-iten akken ara ɛicen di talwit, di lbaraka, zemreɣ ad d-iniɣ mebla leɛtab. Lameɛna ɣef ddemma n laɛṣu, imi ffɣen i ubrid, imi ffɣen, ɛeddan i tilisa i sen-isbedd Sidi Ṛebbi, dɣa atan tura mlalen, akken i qqaren imezwura-nneɣ Imaziɣen, qqaren, tameddit qqaren medden ɛeslama. Tusma, neɣ ayen i tmegreḍ, tusma d ayen i ixedmen akken, d ayen i zerɛen. D taggara i d ṣṣeḥ, mačči, Xaṭer Ṛebbi d aḥeqqi i yella. Ṛebbi, tusma, yettqadar awal-is. Ayen i d-yenna, mačči am umdan. Yezmer ad d-yenna akka awal, ssaɛa nniḍen ad tafeḍ ibeddel. Ṛebbi yella d aḥeqqi, d aḥnin, awal-is yettkemmil-it, ulac win izemren ad ibeddel lumuṛ-is neɣ lebɣi-ines. Ama zik, ama ass-a, lebɣi n Sidi Ṛebbi ad yeḍru, akken i d-yenna wala. Ihi, akka ay atmaten, akka i d-nwala, deg wayen akka d-iḥka Ɛli, deg wayen akka d-iḥka Dda Yidir, i d-yugmen si tira-agi iqedsen, nwala-d amek i d-ikcem ddnub di tazwara, amek Adem iɣli deg ujerreb, amek Cciṭan iɣurr-iten, lameɛna Sidi Ṛebbi di tazwara, tuɣ lḥal ihegga-d, justement, tuffɣa, ihegga-d yiwen akken ttawil i swayes amdan yezmer ad yettwasellek, justement, ad t-id-ifdu si ddnub-agi-ines, wagi d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭer ddnub ikcem-d s yiwen n wemdan, yellan d Adem i d-yettwaxelqen seg wakal, meɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-yusan ass-agi s ṛṛuḥ, d netta i d ttawil i swayes i yezmer Sidi Ṛebbi a ɣ-d-ifdu, a ɣ-isemmeḥ ddnubat-nneɣ. Ɛli, bɣiɣ kan ad teẓẓalleḍ akka cwiya s kra imeslayen, ɣef wid akka i ɣ-d-ittwalin ad issinen tafat n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ḥemdeɣ-k, ad k-cekkreɣ, ay agellid ameqqran, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, keččini yellan d aqerru, kečč i yellan d bab n tmusni, d bab n tafat. Bɣiɣ ad k-d-ssutreɣ a Baba Ṛebbi tamusni-agi, awal-ik ad yuɣal d tafat deg yemdanen merra di tmurt-nneɣ, i wakken agdud-nneɣ ad k-yissin, ad yelḥu di lbaraka. S isem n Mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Sidi Ṛebbi ṣaḥit. Ihi, aytmaten, a tiyessetmatin, a kenwi d-ittwalin, tebɣam ad teɣrem tira iqedsen, tebɣam ad twalim akka DVD, tebɣam ad tissinem akteṛ ɣef wayen yeɛnan Lmasiḥ, ɣef wayen yeɛnan Sidi Ṛebbi ɛlayen, arut-aneɣ-d ɣef tedwilt-agi, ar tedwilt-agi, ar tansa-agi i d-ittbanen akkaki, tura kan akka zdat-wen. Sidi Ṛebbi a ɣ-d-ifk ttawil i wakken ad ken-d-nbarek s wayaki, kenwi ad timɣurem di tmusni, ad tḥefḍem, d kenwi si ar zdat ay hedṛen i wiyaḍ, ad sen-tbecrem awal-agi n lxir, ad sen-d-tawim tidet. Ar ɣur-wen, Sidi Ṛebbi yella yid-wen, ur ttkakrut ara, ur ttuggadet ara, xaṭer yenna-yawen-d ḥemmleɣ-ken. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen. Amin.